Landirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyanasiyana. Ife Lahiri KTV tikukupemphani kuti tapangani like, share komanso subscribe kuti nkhani zikupezani mosavuta. Lalero taliona uthenga wanga walero pa 25 Juni kwa nonse amalawi makamaka inuyo amene muli ndi chovotera komanso inu amene muli ndi nkhawa za pa 16 September ndikufuna ndikuyankheni lero. Chotsani nkhawa, chotsani mantha, chotsani kukayika, chotsani kuganiza. Lingalirani chinthu chimodzi chonena kuti pakazafika pa 16 September mudzadzuka kummawa kupita ku senta yanu imene mudalembetsa ndi kukavota president amene wasankhidwa ndi zipani za coalition Professor Arthur Peter Mutharika kukamuchongera ameneyo MP wanu waderalo, kansala waderalo. Inu kumabwera ku nyumba kumadikira zotsatira zimene zizaulutsidwe kuti Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene wawina. Izizi ndi zimene ndikufuna ndizikupatsirani tsopano. Kodi awina motani? Ndazungulira dziko lonse tsopano ndamalizitsa. As I'm talking this VN ndili boma la Kasungu kwa kwenikweni kwa MCP. Nkhawa ndi nkhani za Malawi kumeneko zoti tinapangiranji, tinabetseranji voti mu 2020 kusonyeza kuti palibe amene ali interested kuboma ilili. Zimene ndikuyankhula basi ndi zimenenso ndapeza maboma ena: Chikwawa Nsanje, Zomba Blantyre, Mchinji Dedza, Kasungu Karonga, Chitipa Nkhotakota, Salima, Nkatabe, kupatula mwina kulikoma kumene sinapite, Mangochi, Machinga, Baraka, Phalombe, Mulanje, Tcholo, Chilazulu, Mwanza, Neno. Maboma onse amene ndazungulira ine ndinganene moona mtima tsopano pano kunena kuti 90% anthu akukavota DPP, 3% anthu akukavota MCP, 7% anthu avota zipani zimene zapanga mgwirizano ndi DPP. Imene ikusonyeza kuti 97% ndi imene ikuwinitsa DPP. Khulupirirani zimenezi, zitsatireni ndipo mundimvetsetse. Palibe kuluza chisankho chikubwerachi DPP. Palibe ndipo palibe. Mark my words, palibe kuluza. Awe tiye ndisankheni mtsogoleri amene tikufuna tikavotere pa 16 September. Tikasankhe mtsogoleri khanda akabambe, khanda apita wa Mutharika, koma tisasankhe mtsogoleri ono kuti azangopanga mapush up. Tisasankhe mtsogoleri wachinyamata ono kuti munthu yosangatithandize china chilichonse, azingonjezera mavuto mene nalili a Dr. Lazarus Chakwera mene achitira boma lawo la Gwizano pamene anapanga Gwizano ndi Chilima. Ngakhala atupere muluzi akunyoza APM sangapindule kuchina chilichonse ndipo amalawi sangavotere chifukwa kuti chipani cha MCP chapanga Gwizano ndatupere muluzi kapena ndi Michael Osi. MCP yaluza ndipo amalawi sakuifuna. Chipani cha nkhaza, nduna zake zokuba, zopanda chifundo, zosaganizira anthu akumizi. Tiye ndivotereni APM kuti atiwombole ku mavuto amene tikukumana nawo. Atupere muluzi kumusiya azinyoza, aziyankhula, apite ku MCP kwake. Koma amalawi tiye ndivotereni chipani cha DPP. Mufuna kuti muphe anthu. Ndikuzinenera kumwanza kuno chifukwa nkhani imene naonabo Chibingu ataphedwa makosa na jambuyomo adanamizira kuti ngozi idachitika kuthambani uko. Ndendi inenera konkuno nkhani imeneyi.
timapulani tanu tonse timene mukupanga, kaya mufuna mutithirire poison, kaya mufuna tipange ngozi za galimoto, kaya mufuna mutenge anthu atiwombere. As a matter of fact, anthu onso mmodzi namuona kutsangano, naonana naye maso ndi maso. Nditamuona kenaka anazemba chifukwa ine nditatembenuka kumayang'ana mbali ina podzapanga chonchi ndampeza wazemba. Koma ningokuwuzani kuti kagulu kanuko pali anthu ena akuntchewu, kaena mwate ngati maiko takuti sindititchula, koma mayina awo anthu onsewo ndili nawo. Ndapereka kale kwa azinzanga kuti china chilichonse chimene chitachitike tidziwe ongwira kuti timfunse. Mmodzi mwa anthuwo amachokera kumwanza konkuno, dzina lake sindimutchula. Ndingokuwuzani kuti koma mmene amafika ku Mzuzu woyendetsa ndegeyo sadathe kuti atere chifukwa chakuti simaoneka bwino kamba kanyengo mmene inalili ku Mzuzuko. Ndipo anawawuza amene amayang'anira zotera ndi kuuluka kwa ndege kuti abwerere ku